Da·al ian katta ong·a Garo Community Zone Facebook page-o walo walo me·asarangko bang·bata me·asarangkon songdoatengana. Live stream on·emingna. To na·song ia video-ko Garo Community sokatangbo ia kattako bia knachina aro knaemingba dingtangchina. Garo Community Zone na·a indike dakjachina aro na·a dingtangbo, na·a Ampil Malikna bateba agreha, Ampil Malikan namkalkuenga balek cholek dakoba. Aba apsanaya, bisongba apsanaya. Sako maidake agankugen. Nong tangtang daijadina tarijokangaba. आँखों में छुपा के रखूंगा, आँखों में छुपा के रखूंगा। Cha·mara cham·joa mo. Nisrang, nisrang mesokatenga, cha·mara cham·joa, nisrang. De nisrang aibo.